أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай тахана дуьйцур ду, вай дуьххьара дийцина а дац хӀара, шозза а, кхузза а дийцина вай, тӀаьххьара дуьйцучу хенахь ийман декъошах цхьа дакъа ду аьлла билгалдоккхуш а дийцина вай. Хьаставелла хилар. Хьаставелла хилар, ас со бохуш хила долуш долу шегара дӀадаккхар. Бусалба стаг баккъала а, АллахӀ Дела реза волу лоьхуш хила волуш волу стаг, цуьнгахь ас со бохург хир дац. Я къамелехь даккхий къамелаш деш хир вац иза, ша ца динарг, ша ден доцург, шена далург доцург, я дуьйцуш хир вац иза. Я ша динарг нахана гучудаккха гӀерташ хир вац иза. АллахӀ Дела реза вахарчу верг, цуьнан сипаташ ду уьш. Мунепикъаллех ду ша ца динарг дина бахар, ша ден доцург дийр ду бахар, шена далун доцург ша нахана хьалха дина бохуш, я дийр ду бохуш, даккхий къамелаш дар. Иза мунепикъаллех цхьа сипат ду иза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай сипаташха. Делахь вайгара дӀа а дохуьйла уьш сийлахьволчу АллахӀ Дала. Дуй те вайна юкъахь аьлча, ас со боху хӀума инзаре чӀогӀа даьржина ду. Ша хӀумма дийр доцучо кхин дика а дуьйцуш, ша цхьанне хӀума ца динчо кхин дика а дуьйцуш, кхин даккхий къамелаш деш нах хуьлу вайна юкъахь. Да, ламаз до цара, мархи баттахь марха а кхобу цара. Амма маттаца питаш боцу, кхин хӀума доцуш, вай хьалха рузбанехь ма-дийццара, питаш хуьлу, доцург хуьлу, ша ца динарг дина бохуш хуьлу. Ас со бохуш хила долуш долу вуно чӀогӀа хуьлу цуьнгахь. Ас со бохург хӀун ду те аьлча, Ӏарбийн маттара ал-анания олу цунах. Ас, со, ас, оха. Иза АллахӀ Далла чӀогӀа дезаш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ воллушехь, хӀетте а Къуръан чохь оха олу-кх. Оцунах масал ду-кх вайна, бусалба вежарий. Вайга цхьа а ницкъ бац. АллахӀ Дала вайн гӀо ца дахь, орца ца валахь, Цо рицкъ ца латтадахь, Цо вай лар ца дахь, вай дан хӀумма а дац. ХӀетте а ас со бохуш хила долуш долу майгара долу, бусалба вежарий. Хиллий те иза Делан Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Делан Элча муха хилла те? Делан Элчано муха масал гайтина те? Асхьабаш муха масал гайтина те? Цаьргахь хиллий те гӀо куц? Я хьастабелла хилла те уьш? Делан гергара нах, къематде кхаччалц хин болуш болу Делан гергара нах, цӀена хила болуш болу Делан лайш, цаьргахь хиллий те ас со бохург? Ца хилла дера-кх. Уьш хьастабелла хилла-кх. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьехамехь дуьйцур ду иза, вай даимана а дуьйцуш ду иза. Цуьнан кӀеда-мерза хилар, цуьнан хьаставелла хилар. Иза Делан Элчанга эца дезаш ма ду вай масала, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча баецех тардала гӀерташ, хӀунда аьлча пивецех тардала гӀерташ вай дӀагӀахь, вай жоьжахатен чу гӀур ду. Вай Делан Элчанна тӀаьхьа даза дезаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъалла а Делан Элчангахь ду шуна хаза некъ. Делан Элчангахь хьаэца деза-кх вай къонахалла, вай тегех къонахой хила гӀерташ делахь, къонахалла цуьнгара хьаэца езаш ю. Цул тӀаьхьа доьлла, хьанех ву къонах бахахь, и къонахалла яц. Массо а къонахалла, массо а къонахаллин куцаш, гӀиллакхаш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадеттина вайна. ЦӀена хиларца, оьзда хиларца, тешаме хиларца, кӀеда-мерза хиларца, хьаставелла хиларца. Вайн кхин хӀун оьшу Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш хьалохуш? Делан Элчано хӀун деш хилла те хӀокху хьолехь? Хьо оьгӀазваханчохь Делан Элчано хӀун деш хилла те? Я хьо цхьа хӀума дан ваьллачохь Делан Элчано хӀун дийр дара те? Я ша хӀара деш гича, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соьга хӀун эр дара те? Я хьо цхьа кхин галдаьлла хӀума лелош валахь, я некъа хӀума охьакхуш валахь, я некъа низам хьо галдоккхуш валахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьолехь хӀара дийр дарий те, я хӀара деш гича суна дов дийр дарий те цо, суна реза хир варий те иза? Даиманна а гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хьайн дахарехь а Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дустуш вацахь, хьан ийман дузур дац хьуна. Баккъалла хила долуш долу гӀиллакхашка хьо дӀа а нислур вац хьуна. ГӀиллакх доцуш хила волуш волу стаг, иза АллахӀ Далла везаш а вац шуна. Кхана догӀучу къематдийнахь а, я ялсаманен чохь меттиг а бац цуьнан. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга боху, ай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь шен уггар уллехь хин верг хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хилла. Хаза хин долу гӀиллакхех церан коьрта буй те, иза гӀиллакхе тхьам дуй те ала мегар долуш ду, ай бусалба вежарий, кӀеда-мерза хилар, хьаставелла хилар, шегахь елахь куралла дӀаяккхар. Соьгахь куралла яц, ю дера. Кураллин бух хӀоранний даг чу биллина бу Дала. Вай зерахьама, кураллин бух хӀоранний даг чохь бу. Амма хьан ледарло бахьана долуш стаг гаьннаш тийсахь, цо хӀаллаквийр ву хьо. И гаьннаш ду вай хедо дезаш, ша бусалба вежарий. Бух вайн дӀабахлур болуш бац. Цундела и гаьннаш хедо деза вай. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш хьаэца деза вай. Нагахь санна вай и дахь, валлахӀи, АллахӀ Дала кху дуьнен чохь доллуш ирсе дийр ма ду вай. Кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца оцу ялсамане дай дийр ма ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Хьаставелла хилар, бусалба вежарий. ХӀун ду те иза аьлча? وعدم التعالي والتكبر على أحد من الناس. Иза ду хьуна и хьаставелла хилар, кӀеда-мерза хилар, оцу вай дийцина долуш и Делан Элчан гӀиллакх, шен умматана цо весет дина хила долуш долу. Кхечарел а ша лакхара ца хетар ду-кх. Кхечарел а ша лакхара ца хетар, кхин шел лакхара ца хетар ду-кх. Хьаставелла хилар. بل على المسلم. Муххале а бусалба стагана декхар хӀун ду аьлча, أن يحترم الجميع مهما كانوا, муха балахь а уьш, ша берриш шеца лерам бан безаш ву иза. فقراء أو ضعفاء, миска нах хуьлийла уьш, я гӀийла нах хуьлийла уьш, даьӀахк нах хуьлийла уьш, цхьатерра уьш лерам беш хила везаш ву иза. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга омра деш боху, хьастаделла хиларца омра до сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайн билгал доккху, хьастабелла хилалаш бен ялсамане чу гӀург ца хилар. تلك الدار الآخرة. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху. И эхарт керт, и ялсамане, шен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш санна, نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. И ялсамане ша кхоьллина-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша кхоьллина иза лаьтта букъа тӀехь лакхе ца лоьхуш хила болчарна. Езачарна а ца кхоьллина, ахча долчарна а ца кхоьллина, ницкъ болчарна а ца кхоьллина. Лакхе ца лоьхуш, хьастабелла хила болуш болчарна, ولا فسادا, я лаьтта тӀехь бохамаш ца беш хила болуш болчарна. Бохамаш ца беш аьлла, цхьаболчарна моьтту, нехан гӀаланаш йогӀуш, нах бойуш, хӀан-хӀа. И зама догӀу эцу юккъе. Делахь и бохамаш Далла эццахь лууш хила долуш долу бохам юкъа догӀуш ду, Ӏесамаш ца леладар. И Ӏесамаш лелош хила волуш волу стаг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара даккхий къинош ду аьлла билгалдаьккхина, хила долуш долу а, наркотик хуьлийла, малар хуьлийла, зина хуьлийла, кхидерг хуьлийла, вай даимана дуьйцуш ду, хӀоранне довзуш ду. Ца мегаш дерг массарна а хаьаш ду. И белхаш лелош хила волуш волниг, и бохамаш беш ву латта букъа тӀехь. Ткъа АллахӀ Дала бохамаш беш болчарна ша ялсамане лур яц боху. Цул тӀаьхьа: «والعاقبة للمتقين». И ирсе тӀаьхье юха шен къамел тӀечӀагӀдеш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ирсе хин йолушйолу тӀаьхье латта букъа тӀехь шех кхер хила болчарна хир ю. Латта букъа тӀехь шена муьтӀахь хилчарна хир ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين». Шен элчанна хаза хин долуш долу гӀиллакхаш Ӏамош, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнга весет деш боху: «Хьайна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу, ийман дина хила болуш болу нахаца кӀеда-мерза хилалахьний», – боху. Оцуьнца цхьаьна а вайга а сийлахь волчу АллахӀ Дала оцуьнца омра доккху. Цундела шен гонахьа волуш волчуьнца кӀеда-мерза хила везаш ву-кх бусалба стаг. Хьан белхало и валахь, кӀеда-мерза хила везаш ву хьо цуьнца. Хьан накъост валахь, кӀеда-мерза хила везаш ву хьо. Хьан бусалба ваша валахь, цуьнца кӀеда-мерза хила везаш ву хьо. Хьоьца тӀам беш вацахь, мостагӀалла лелош вацахь, и керста валахь а, цуьнан хьайгара хаза гӀиллакх гойтуш, и ислам моццул оьзда ду, моццул гӀиллакхехь ду, цигахь долуш долу хаза гӀиллакхаш хьагойтуш, оцу керста стагана хьо вуьззина къонах гайта везаш ву-кх ахь. Цхьаболчарна моьтту керста хилча, я цхьа йоккха стаг хилча, е еза. АхӀа. Дика хила веза-кх, хьайгахь долуш долу хаза гӀиллакх гайта деза-кх. Ахь къонахалла гайтича, ахь хаза хин долуш долу гӀиллакх гайча, зуда хуьлийла иза, я стаг хуьлийла иза, хьо балха воьдуш, вогӀуш хьуна вевзаш хилийла иза. Исламе цуьнан безам баханчу хенахь, хьо ваха а вахана, къаккха сигарка а латийна, пиво банка а иза хьаэцчи, хьо охьахиъчи, дӀаяьккхина хӀара хӀун дина ю, кхайчух дон башхалла йолуш ю ма дац олий, и исламе ван тарлуш хила волуш волу стаг, оцу стага вухатуху иза шегахь доцуш долчу ийманций, шен боьхаллиций а. Исламе ирча сурт гойту цо. Шена къа дина а ца Ӏаш, дине ван тарлуш хила волуш волу стаг вухатуьйту цо. Моццал доккха хир ду иза Далла гергахь. Цундела бусалба стаг муха хила веза? Миччахь валахь, хьанна юккъехь валахь а, вуьззина къонах хила веза. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашкахь а цо хьагайтина хила болуш бу, хаза хин болуш болу некъа тӀехь хила веза бусалба стаг. Цхьаболчарна моьтту, ша хӀо дозане ара ма ваьллинехь а, мух-мухо лела веза. Я хӀуьттаренаш лело еза. ХӀан-хӀа. Кхин чӀогӀа гӀиллакх гайта деза-кх хьайгахь. Кхин чӀогӀа гӀиллакх гайта деза ахь. Кхин чӀогӀа тешам гайта беза ахь хьайгахь. Кхин чӀогӀа оьздангалла гайта еза-кх ахь. Дела реза хила асхьабаш. Хийла меттигаш ю-кх, цара тӀом ца беш, шайгахь долуш долу хаза гӀиллакхаш гайтарций дин мехкаш ислам тӀеэцна, бусалба вежарий. Дин ислам тӀеэцна, дин мехкаш, шахьарш тӀеэцна меттигаш бу-кх, церан оьздангаллий, церан Делах кхерарий, церан хьастабелла хиларий, церан кӀеда-мерза хиларий, и гӀиллакхаш дайча, я, ма хаза ду-кх хӀара дин. ХӀара ма хаза дин ду хӀара, аьлла, безам а оьхуш, дин шахьарш исламе тӀеихна. Тахана вай гича цхьаммо ислам тӀеоьцур дуй те? Вай дукхах дерш гича-м оьцур дац. Исламах бовдур бу-кх вайх. Вай жима меттиг ма баьллинехь, регӀал дехьа ма лилхинехь, я дозане ара ма девллинехь, вайгара дон дин дӀадолу, вай рузбанехь бина хьехамаш дӀаболу, вай массо а ма дӀадолу, шен ка даьлларг зина дан гӀерташ хуьлу, шен ка даьлларг къаркъа мала гӀерташ хуьлу. Дукхах берш Делан къинхетам беге ца буьйцу. Дуй и Делан Элчан гӀиллакх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вуй иза нийса некъон тӀехь? Вуй те АллахӀ Дела реза волчу некъа тӀехь аьлча, вац, нийсонан тӀехь вац, и тилар чохь ву иза. Оцу хьолехь вахана велча, оцу нийят долуш ара ког баьккхина велча жоьжахати чу ваха там болуш. Оццул вочу нийятца араваьлла ву иза. «Иннамал аӀмалу бинният». Хьан нийяте хьаьжна ма боху сийлахьчу АллахӀ Дала, хьан дика хӀума дан нийят хиллехь, и хӀума даза, и ницкъ ца кхочу хьан веллехь, АллахӀ Дала ахь и дина санна хьуна ял лур йолуш ма ю. Хьо вон хӀума дан нийят дина ахь ког баьккхина замангахь хьо веллехь, и вон хӀума дина воллуш санна, кхана догӀучу къематдийнахь я гӀатта а вийр ву хьо, и дина санна къа хир ду хьан тептар тӀехь. Цундела, бусалба вежарий, ша къа дале хьалха, цкъа ойла ян еза-кх вай хӀораммо. КӀеда-мерза хилар, хьаставелла хилар. Ӏияд кӀант Фудайле хаьттина хилла, Дела реза хуьлда цунна. Дийцахь шайна, хьехам бехьа шайна аьлла, го биллина хилла цара цу маьждиг гонахьа охьахевшина. ЧӀогӀа ийман долуш, Делан гергарчу нахех цхьа гергара стаг ву иза. Ӏилмангахь динан имам ву иза. ТӀаккха цо охьахиъна дуьйцуш хилла цаьрга: «Ан тахдаӀа лил хьаккъи ва танкъада лаху, ва лав самиӀтаху мин сабиййин къабилтаху». Хьаставелла хилар, иза ду хьуна, хьайна бакъдерг довзийча, хьайга бакъдерг дӀакховдийча, хьоьга бакъдерг дуьйцург жима бер далахь, цо дуьйцург бакъдерг хиларна, и бакъдерг ахь къобалдар ду хьуна. И бакъдерг ахь къобалдар ду хьуна. Абу Бакр Сиддикъа аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «Ла яхькъиранна ахьадун ахьадан минал муслимин». Цхьамма дас кхиниг сийсаз ма войла, и атта ма хетийла цунна. «Фа кам мин сагӀирин Ӏиндаллахи кабир». Хийла, эцу адамийн кхетамехь а, и жима валахь, и гӀийла валахь, и Далла гергахь тӀех сийлахь хила тарлуш ву шуна иза. Хийла иштта хир ву шуна, аьлла-кх Абу Бакр Сиддикъа, Дела реза хуьлда цунна. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала Жабраил малик даийтина харжам белла хилла-кх вайн Элчанна. Жабраила аьлла цунна, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, сийлахь волчу АллахӀ Дала харжам баийту хьоьга, Ӏабдан расулан, лай волуш элча хила лаьа хьуна, ва маликан расулан, я паччахь волуш элча хила лаьа хьуна», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала харжам беллачу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай волуш, паччахь воцуш, лай волуш элча хила лаьа шена аьлла, тавадуӀан, ша тӀех хьаставелла хиларна, ша лакхе лоьхуш ца хиларна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лахарниг хаьржина-кх. Паччахь волуш элча харжа йиш йолуш вара иза. Галдаьлла хӀума дуй цигахь, дац дера. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, паччахь волуш элча хилла-кх иза. Амма хӀетте Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай волуш паччахь, элча хила лаьа шена аьлла-кх. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И кӀеда-мерза хилар, и хьаставелла хилар, Делан элчан гӀиллакхаша уггар коьрта гӀиллакх ду иза. Ӏайшате хаьттина хиллера, вайн элчан хӀусамнана ю иза, АллахӀ реза хуьлда цунна. «ما كان النبي يصنع في أهله». Пайхамар ша волчу хенахь, шен доьзалца волчу хенахь муха вара аьлла хоьттуш, цо аьлла-кх: «كان في مهنة أهله». Иза вара-кх шен кертахь долуш долчу хӀуманна, шен хӀусамнаношна кертахь долуш долчу хӀуманна гӀуллакхе хьожуш вара иза. Оьшуш долуш долчу хӀуманна накъосталла деш вара иза. «فإذا حضرت الصلاة قام إلى الصلاة». Амма ламаз хан ма-хиллинехь, шаьш са дойуш санна, сихонца хьала а гӀоттий, ламазана дӀавоьдуш вара иза. «وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يأكل مع خادمه». Вайн элча вара-кх, шен гӀуллакх деш хилла волуш волу лайх валахь а, цуьнца цхьаьна вахахо яа юуш вара иза. Цуьнца яа яара, и лахара ца хета цунна. Вай цхьаболуш болчарна дуьнен чохь долуш долу Ӏелаш дуьйцуш, жимма а шел балхара лахара хилла волуш волу стаг шена улле охьа хаа ца лаьаш, иштта нах хуьлу. Амма вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лай и валахь, Ӏаьржа лай и валахь а, цуьнца цхьаьна охьахо юуш хилла, молуш хилла. Хийла цхьанне йовзуш йоцуш, цхьаммо аьлларг ца деш, цхьа шена тӀейохла тӀе бедар йоцуш, могушалла йоцуш, къанъелла хилла йолуш зудчо, вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча, хьоьца гӀуллакх дара шен олий, пхьарс хьалоций йистхилла хилла вайн элча. Вайн элча, сан хьуна хан яц, догӀо хьожур ву хьуна, ца аьлла цо цхьана а меттехь. Йистхилла, цуьнан массо а гӀуллакх чекхдоккхий, иштта хилла-кх вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена хьалхара гӀуллакхаш довзуш ца хилла цо. Ша базар вахана эца езаш хилла йолуш йолу хӀума а, ша а воьдий оьцуш хилла цо, кхечанхьа шех бала ца беш. Ша яхьа езаш хилла йолуш йолу хӀума ша хьа а оьций хьуш хилла цо. Шена тӀевеана хилла волуш волу стаг шега хьалха салам даллалц, цуьнга салам лур дац со бохуш, и сакхтал ма е вайна юкъахь. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна а хьалха салам дала гӀерташ хилла-кх. Шена тӀекхаьчна хилла волуш волчуьнга хьалха салам дала гӀерташ хилла иза, «ويصافحه», цуьнан куьг луш хилла цо. «ولا يفرق في ذلك بين صغير وكبير», эцу хилла долуш долу гӀиллакхашкахь жима варий, воккха варий, Ӏаьржа варий, цӀе варий, лай варий, мила варий аьлла, царна юкъахь цхьа а къастам ца хилла вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وكان صلى الله عليه وسلم لا يتميز على أصحابه». Шен асхьабашна юкъахь хьакъаьсташ ца хилла иза, лекхачу меттигехь хилла а, я тӀаьхьахӀоьттина цхьа 100 стаг хилла а, я цхьана тӀе мехаш бетташ а, асхьабашна юкъахь къаьсташ ца хилла-кх иза. Цо хӀижрат дина, и Мединате дӀаваханчу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, уллехь а волуш, и шиъ чувогӀучу хенахь, цаьршиннах пайхамар мила ву ца хууш хилла-кх бухахь болчарна. Цаьршиннах пайхамар мила ву ца хууш. Эххар Абу Бакр Сиддикъ шен хьекъал долу стаг хиларх терра, и нах шаьшшиннах пайхамар мила ву ца хууш, бехк хьийзаш буй хиъча, Абу Бакр Сиддикъас вайн элчанна ӀиндагӀ лаьцна-кх цхьана хӀуманна царна. ТӀаккха хиъна-кх царна вайн элча охьахиънарг вуй. Иштта хилла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «وعندما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة دخلها خافضا رأسه تواضعا لله عز وجل». Ша Макки чуьра ара а ваьккхина, цу чохь шен даккхий зуламаш дина, шена тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болчарна баккхий ницкъаш а бина, оццул шена дукха езаш хилла йолуш йолу Макки чуьра аравала дезна вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташца. Цул тӀаьхьа, бархӀ шо даьллачул тӀаьхьа, гуттар а къонахой шен гонахьа гулбеллачу шен ницкъ хиллачу хенахь, юхане хьаяккха вахана вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ца вахана цу чу цӀий Ӏенош. Цу чохь кортош багӀа а, нах ирхъохка а. Ницкъ кхоччуш барамехь са ца дуьйш. Ницкъ кхоччуш барамехь адам ца дуьйш, цӀий ца Ӏанош хьаяккха вахана-кх. ЦӀий Ӏано лаьаш хиллехьара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижратах 6-гӀа шарахь, шаьш Ӏумрат дехка доьлхучу хенахь, бухахь болуш болнаш кийча а бацара, церан цхьа а тӀеман кечо а яцара, тӀегулбина тӀемалой а бацара, хӀеттехь тӀелеттехьара цара, хӀеттехь хьаяьккхина хир йолуш яра и Макка. Амма Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀий Ӏано ца лиъна-кх цхьана а меттехь. ЦӀий Ӏано ца лиъна вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша Макка хьаяккхучу хенахь оццул шена зуламаш дина, шен асхьабаш байина, шайн хӀусамаш йогӀа а йина, юхадаккхале дӀадаханчу хенахь, юха Макке чу бахча, шайн чу баха хӀусамаш а йоцуш, цхьаерш йоьхкина, шайн даьхнаш доьхкина, оццул шайна зуламаш дина хилла болуш болу уьш. Шайна дуьхьал тарраш а даьхна, тӀемаш бинарш, церан вежарий, церан зударий, беггеш чохь болуш. Ша чу ваханчу хенахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца вахана, корта а айбина, массо а агӀор тур лестош, хӀара ве, хӀара ве бохуш, хӀан-хӀа. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, корта таӀийна Макке чу веана-кх. АллахӀ Далла хьалха хьаставалар, хьаставелла. Хьаставелла волуш. Цул тӀаьхьа Макке охӀлаца КаӀбан гонахьа дегге хьа а гулделла. Царна къинтӀера а ваьлла-кх вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма хаза гӀиллакхаш долуш хилла вайн Элча. Аьлла-кх цо: «ХӀинца хӀун аьлла хета шуна?» аьлча, вукхара аьлла-кх: «Хьо тхан ваша, тхан вешин кӀант ву, хьан кӀеда-мерза хилла даиманна а, ахь тхох къинхетам баре дог догӀу ша», аьлла-кх. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна, шен кӀеда-мерзаллиций а, шен къинхетамций а царна вевзаш волу дела. Ша оцу Элчано шен зулам дийр доций, шек бац уьш, цо зулам дийр доций хууш бу уьш. Делан Элчано ала аьлла-кх цаьрга: «Маьрша ду шу Макке чохь, цхьаммо зулам дийр дац шуна, маьрша ду шу», аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала Элчан гӀиллакхашна тӀаьхьадаза тавфикъ лойла-кх вайна. «Я Суракъа», аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьана сахьабичуьнга: «ألا أخبرك بأهل الجنة وأهل النار؟» Ялсаманен чу гӀуна берш бийций ша, жоьжахатен чу гӀуна берш бийций ша хьуна аьлла. Вукхо элира: «بلى يا رسول الله». ХӀай Делан Элча, бийцахь шена аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна массарна а, уггар хьалха дуьйцуш волу суна тӀера, вайна массарна а хаза масал долуш, вай хьаэца дезаш чӀогӀа чулацам болчу дешнаш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а вац вай жоьжахатен чу ваха лаьаш. Цхьа а вац вай ялсаманех вала лаьаш. Верг ялсамане езаш ву вай, цундела вай лергаш хьадоьллур ду вай. ХӀун боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «أما أهل النار», жоьжахатен чу гӀур берш, «فكل جعذري», хӀора жаӀзари ву-кх жоьжахатен чу гӀур верг. И мила ву? Шога верг ву-кх. Къинхетам шегахь боцург ву-кх. Кураллех вуьзнарг ву-кх. «جواظ», и мила ву те аьлча, жавваз шолгӀаниг, шен боларех тӀех кура волуш, ша шех тӀех тамаш беш верг ву-кх. «مستكبر», куралло еш ву иза, кхиниг атта хеташ ву, ша лакхара хеташ ву иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо куц дерг жоьжахатен чу гӀур ву элира. «وأما أهل الجنة», амма ялсамане чу гӀур берш, «فالضعفاء المغلوبون», уьш гӀийла нах бу-кх, кӀеда-мерза хилла нах бу уьш, къинхетаме хилла болуш болу нах бу уьш, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, и ялсамане баккъала а вай езаш далахь, жоьжахатен баккъала а вай кхоьруш далахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь вайн билгал доккху, вайна весет ду кӀеда-мерза хилалашний, шога ма хилалашний, къинхетаме хилалашний аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман олахь дойла вай.